Куҫ ҫивӗчлӗхне тӗрӗслеме, профилактика ирттерме е сиплеме. Ҫак тата ытти пулӑшӑва ачасем инҫе ҫула тухмасӑрах вырӑнти тухтӑр амбулаторийӗсенче, офтальмологи кабинечӗсенче тивӗҫме пултараҫҫӗ. Палӑртнӑ ҫӗнӗлӗхпе Кӳкеҫ поселокӗнче те анлӑн усӑ кураҫҫӗ. Ӗҫре тухтӑрсене Раҫҫейре туса кӑларнӑ куҫ аппарачӗсем пулӑшаҫҫӗ иккен. Куҫ чирӗпе паянхи кун чылай ача аптрать. Кам инҫетрине, кам ҫывӑхрине курмасть. Кукеҫре те ун пеккисем ҫук мар. Ҫапах та сывлӑха пӗчӗкрен тимлӗх уйӑрни чире аталанма чарать. Ҫакна Настя Спиридонова та аван ӑнланать. Ҫавӑнпах вӑл Кӳкеҫре тухтӑр амбулаторийӗнче уҫӑлнӑ офтальмологи уйрӑмне сипленме ҫӳрет. Мана питӗ килӗшет кунти медсестрасем. Вӗсем питӗ ырӑ. Манӑн куҫӗ процедурӑсем хыҫҫӑн лайӑхрах курать. Куҫ сывлӑхне лайӑхлатма ҫӗнӗ оборудовани май парать. Сӑмах май, ӑна Раҫҫейрех туса кӑларнӑ. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл ют ҫӗршыври сиплев хатӗрӗсенчен нимпе те кая мар, хӑш-пӗр енчен вара пахарах та. Ҫавӑнпах ӗнтӗ пациентсем ырӑ улшӑнусем туяҫҫӗ. Эпир Вӑрманкас Тӑрӑн ялӗнчен ҫӳретпӗр кунта. Куҫ тухтӑрӗ рекомендовать тунипе эпир ҫак кабинета ҫырӑнса вот уже виҫҫӗмӗш курс ирттеретпӗр. Кунта ҫӳрени ача каланӑ тӑрӑх пулӑшать. Ҫӗнӗ оборудовани Настьӑна ҫеҫ мар, ытти ачана та пысӑк пулӑшу кӳрет. Кӑна кӑтартусем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫак ачасем 80% аппаратнӑй лечени хыҫҫӑн лайӑх зренипе тухаҫҫӗ. Теприсем 20 процентпе зрени япӑхланмасть. Раҫҫейре туса кӑларнӑ оборудованисемпе республикӑри ытти сыватмӑшра та анлӑн усӑ кураҫҫӗ. Тӗрлӗ район-хулари тухтӑр амбулаторийӗсенче, офтальмологи кабинечӗсенче кашнийӗнчех ултӑ е ытларах аппарат вырнаҫтарнӑ. Вӗсем хальхи йышши диагностика тума май параҫҫӗ. Ведомство ҫак куҫ сиплемелли оборудованине пире пачӗ. Вӑл Раҫҫей оборудованийӗ. Питӗ лайӑх ӗҫлетпӗр. Ачасем Уроксем хыҫҫӑн кунта килеҫҫӗ, сипленеҫҫӗ. Хулана ҫӳремелле мар. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗсене те ӗҫрен ыйтса кашни кун ҫӳремелле мар. Куҫ ҫивӗчлӗхне ачаран упрамалла теҫҫӗ. Ҫак енӗпе сывлӑха тимлӗхре тытма хамӑрӑн ҫӗршывра туса кӑларакан сиплев хатӗрӗсем пулӑшса пыраҫҫӗ те.